Nukuri ntubona ko nkeneye akuzukuru canke we ntavyo? Urya mugore wawe, wewe ndazi kuvyara, narakwirereye, ndakuzi. None urya mugore wawe buriya ntari muri ba bakobwa bahora bafata vya binini numva bavuga, canke bazimariye hasi? Mwana we, ntavyubona? Mamurantwengeje. Uriya mwana si vyo gutwenga. Mama, jewe bo ndibaza ko umwana atangwa n'Imana, sivyo? Igihe kigeze tuzoronka umwana. Yego, ivyo vyo kuvuga navyo kukumbure yaya azikororera hasi canke ibiki, ivyo ce navyo nzi. Ico nizera nuko umugore wanje ndamukunda kandi ndizeye neza ko Imana izobikora, yego. Erega ndakubwire, nta ndagukunda kwankira umwana. Urazi je ko urya mugore wawe atashaka no kumbona, ntashaka no kumbona. Unsumiye ehe, umunwa acashiburira hariya. Umpaye akantu, umunwa acashiburira hariya. None harya ntavyibona wewe, canke n'imiti yaguhaye? Wariye imiti arabimenya. Je mana, ndabona umenga yaraguhaye imiti. Jewe urya emwe wapi kweri. None wifuza basi ko nokora iki? Mwirukano uza n'uwundi abakobwa n'ikuki. Mwirukana umugore? None umuntu aharanira iki? Uharanira ikibondo. None ushaka uzopfa utaronse ikibondo ga mwana? Sindavyumva neza. Nirukana umugore ndamuhore ngo nuko ataravyara? Ntanankunda urya mugore wawe, ntanankunda, aranyanka. Urazi urwankanya. Ariko jambwira akagukunda. Yaraguhenda, ariyorobeka. Uraza yamburira, uraza yankorera, naho nosanga ahishije nta n'utwo kurya mpa. Ce n'ibindi bindi mupfa hagati yanyu usanga mama ntivyoroshe. Abantu b'abamamaga n'abagore biragoye. Iyo muri kumwe kenshi usanga ari ibindi bintu. None wowe uramukunda? Jewe urya mwana ndamukunda. Kandi uri kumbwira mugabo ndamwirukana. Niwe yanyase, niwe yanyase. None ko yanyase? Uri kumbwira ndamwirukana, wumva umukunda gute? Ndamukunda, mugabo yaranyase. None iyo anyanka, wumva anyanka narakwivyariye, ari je nakumuvyariye umugabo, wumva noheza nkagira ngute? Mama, reka ntaco, reka ivyo nzovyiyumvira ko bukebuke. Oya, urabiraba. Nzogera mvugane nawe, kuko ashobora guhinduka akagukunda. Ntibisigura ko noca ndamwirukana ngo ye turi abana b'abantu, harya amakosa abaho. Ubu nyene none hamwe utoronka akana, woga umukonye. Ivyo je ndizeye ko umwana nzomuronka umwana. Reka ivyo, reka nsimbire ku kazi nacu. Ibyo nzofata akanya tuyage nawe mama. Mama, ngo hano. Ni sawa ko witeguye ubwira ugende? Ego. Ahantu ko maje mu rubanza. Sawa. Mama, izere ko ubizi ko ndi umwana wawe, kandi nizera neza ko ubizi ko ndagukunda nawe unkunda. Nizere kandi ko ubizi ko wari umukazana wawe. Yego, ndabizi. Bwana ko atanyuba. Akuba chérie, urabizi ko ari mama yavyara? Cyane rwose. Urizera kandi nyoko bukwe? Cyane. Igituma rero mama ndaguhamagaye, urazi ko ubutaha twaraganiriye ko madame wanje atakubaha. Kandi nawe nyine arabizi, ntanyuba, urabizi. Bon, nawe afise ibindi ambwira yuko ugenda uravuga ko atabyara. Oya, ndabizi ko kitonesha. Oya, ugenda urabivuga mu bantu bose, ababanyi bose, mu muryango hose. Si byiza, birambabaza. Ninde yabikubwiye ko Bon, ngenda ndakuvuga? Mama. Wewe mvuga yangana iki? Mama, nizere ko awo mwanya ari je mfise ico ngira mvuge. Vuga mwana. Uri mama wamvyaye, sinshobora kugutererana. Waramvyaye, ndavyemera, ndi umwana wawe, ariko uyu nawe n'umugore wanje. Nta n'umwe ufise wo gutakaza muri mwebwe. Mama, ishire mu gishingo cy'uyu ca gihe kija mu rugo, iyo mabukwe wawe yagufata nabi, nshaka kuvugavuga, nshaka kwitwara ko nabi, ndabizi ko bitari kukunezera. Sibyo mpamvu ntibyari kukunezera. Madamu, ishe mu gishingo ca mama, nawe wakuze ukaba ufise abakazana bakagufata nabi, vyo kunezera? Ntivyo kunezera namba. Ikintu gikwiye rero, murakwiye kubana neza, ukamufata nka mama wawe, ukareka kumva ko ibyo mpaye mama afungura ko bitakaye, kuko ndabizi ko umunsi yoba atakiriho uzobabaza yuko nuko ndifuvye. Uriko uravyumva? Yego. Uravyumva mama? Umwubahe nka mama wawe, wumve neza ko nawe ibi bishobora kukubako, nawe ukaba mu bigero, ugakura aho uko wifuza ko abakazana bo kwitaho. Turi kumwe mama, ubu nawe igihe kizogera. Kanatsinda sinarinzi n'amakuru mashasha yampaye, kuko ejo urana ko niriwe mu kazi, nashitse ndushe, nashitse ndyama, ntitwaganiriye ivyo wahora umbwira. Imana yadutabaye, ejo yagiye ku bitaro, arafise inda. Aho mwana Umva nubona Turankunda, turangiza neza. Umbwiye agakuru keza, mwana wanje. Ndabizi ko ababyeyi mukunda abuzukuru. Ivyo nivyo nashaka. Igihe rero iyo kigeze birakunda, n'igihe kitari bwagere. Ndakwinginze mama, umbere umuvyeyi kandi mwiza. Oya, ico nico nashaka, ico nashaka. Hagiye kukuronka umwuzukuru aba muzotuma bigiye kumera neza. Ni ukuvuga ko sinofata ngo wewe ndagushigikira, umugore ndamuta, kandi sinoshigikira umugore ngo nawe ndamuta. Sindi muri ba bagabo ba bandi umugore abwira ikintu akumva ko yokwanka nyina, kandi sindi muri ba bana icyo nyina mubwiye abona ko amakosa ari umugore. Nategerezwa guhagarara hagati, kuko ndabizi ko turi abana b'abana. Ibyo nanjye nzoshwana n'umugore, ntuzushigikire je ngo kwanda umwana wawe, uze utwumviritse, sivyo? Nk'uko ejo n'abana twobyara bo tunanira, uzoduhuza. Nivyo nashaka mama, ni ukuri mushire hamwe aba amahoro. Ivyo nzosuma wumve ko biriye mama wanjye ni mama wawe abiriye. None ntubizi ko hari ibyo murandugika kwa mabukwe? Yego. None kubera ko utavyumvira ivyo, nizere ko rero vyogenda neza, urugo rukaba Bigiye kugenda neza, Bigiye mwana kugenda wanje. neza. Kandi kanatsinda duhiriwe duhishije. Hajya hari n'akabanga ngira ndababwira, narose promotion y'akazi, murumva ko bigiye kugenda neza. Nta bindi. Murakoze cyane. Yego rero, genda kuri ivyo wari ugiyemo, usigaye navyo usigaye na madamu. Sawa. Muyage muhu. Ego. Ah, sawa sawa.